badan to. Jangan ci berkanga. Cai, jalan, jalan, jalan. Om Swastiastu, Beli Gedé. Uning Beli Gedé. Barungka ganti jalan. Banget Beli. Gini, gini, gini. Paling masih. Paling suwe, paling suwe. Yang mancing nawang. Beli anak pakai sibuk. Balik arang, arang, kenapa nyamot? Nih, cukat ini. Puniki pun iri jasa, anjing. Oh, iri jasa. Iri jasa, wah. Sekali peliharaannya. Peliharaan. Jadi yang pelihara. Kue peliharaan. Masa begini dibilang peliharaan? Aduh, sadar. Eh, ini kadang lagi beking. Adi ya tadi tekene Sukasti nih. Inggih, patut. Beri jasa. Beri jasa. Ya, Wak. Kamu cantik ya? Oh, thank you, Wak. Thank you. Eh, kenapa tekong? Mau ada kopi. Ambil niki apa cekek? Alin ki mau nih. Cekek ya cekek nih. Bisa dua kali lipat. Pilih. Pilih melinggih. Nama. Beli Gedé, puniki wantah misan titiang. Misan Nyoman. Inggih. Aduh, mirip lacur san ini. Siapa yang lacur? Abang-abang ya apa? Apa biu? Ciri nak lacur. Ciri. Nah. Mulai penampilan, Bok. Oh, I Madé Tanu. I Madé Tanu, wastanipun. Di Banjaran Sekar. Banjaran Sekar. Oh. Sing pedas kan meni. Dané Jero Gedé Basur nih. Jero Gedé Basur meni. Inan Sugih. Nawang tulis. Surep, surep gedé. Iring-iring melinggih riin. Dek, dek. Ini adi ini. Tapi ya. Stop. Jangan sentuh aku. Adi pédé habis. Adi jangan sentuh aku. Ya geger ya. Stop soal. Oké, itu kan sing ngelalin, nak lanjut kan sing ngelalin. Ya, siap, Ki. Melinggih, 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 dek, melinggih, melinggih. Dek, karuan, dek. Loh. Wah, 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 wah. Sal, ya, yén mbok tamu jelas ini, dija negak ada makanan teka. Ah, pasti. Yén mbok tamu brengsek, yén makan. Soalnya kan makan akon sing ada. Sing ada beruang. Terkajut langsung. Pasti. Wah, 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 wah. Semua orang, ya? Wis saé pakai kencang. Ini wis bali, ini. Sing wis saé. Apa ini wis saé? Ini tegak di samping kamu. Ah, lah, boleh. Piye? Sok ben mati. Wah. Sok ben mati. Terus, terus, boleh gitu. Aku ada nih. Ini jasa apa nih? Nggih, nggih. Sing ada ini gedé. Aduh, enak ngesapunika. Nggih. Nih, Pak, minum nih. Lah, udah, nih. Wih, sing sodan, nih. Wah, napi, wah, wedang napi? Niki minum napi ada ini? Man, ini minum zaman terus semua beli. Ini minuman kelas bawah. Kelas bawah. Kelas bawah. Ya, kelas atas tuh, ya. Bunga, bukan deh. Belum gede. Ijin titiang matantung ring ijin. Mula benar tuh, Mas. Ning, nak suba yén ada pasedek rauh tekén. Sapangrauhné wan-wan i déwa té sareng sami. Yén sing pelih ban bapa naga, ajeng ban pakayun dané tunggil bakal muatang sikian i déwa. Bakal kapakardiang ring putran dané suang. Di benengan jani bapa anggon cening rerama, cutet bapa sukserah. Nyén ja iringang i déwa, pang sing mani wekas, cening nyesel belog bapa. Yén cening iringang dané Jero Gedé Basun, anak sugih sing kuangan apa, luung yén krasa ban bapa. Tepuk tangan dulu, nak sugih niki, nak sugih. Yén cening iringang dané Jero Madé Tanu, anak lacur sing ngelah apa, masih luung yén krasa ban bapa. Instruksi, Mas. Malih. Instruksi, Mas. Instruksi. Sapunapi ruan titiang. Sing beli sing mani meneh. Meneh nyetodéng karuan. Raos dengan anak. Luung ketekanan jelek raos. Raos jaman pisan, oh, beneh beli, tapi walau tidak sepenuhnya. Iring dané Jero Gedé Basun, anak sugih, luung. Nggih, bener. Oh, beneh tang. Luung. Sudah pasti. Iring Jero Madé Tanu, riantu lacur, masih luung, kan patuh. Nah. Sugih kan lacur, dadi patuh. Iya, manuluk begitu. Coba berpikir, Mas. Wawanin titiang. Wawan. Yén cening ngiring dané Jero Gedé Basun, anak sugih, luung yén krasa ban bapa. Nah, itu benar. Yén cening ngiring dané Jero Madé Tanu, nak lacur. Oh, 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 oh. Tadi lacur orang. Lacur, lacur, sing ngelah apa? Halo, Cak. Lantur, lantur, I Déwa matur keluar, I Déwa Beli Gedé. Wénten baos samatra ring ipun di sini. Galah atur titiang ring. Nyoman beli mau berangkat. Kan jadi ada masih raos sauku, udah benar. Terus, terus, Beli Gedé. Eh, ada raos sauku, gitu ya. Eh, Sukasti, Déwa. Wong merasa bahagia karena bisa menatap wajah. Tekan wong mai tong jeneng tawang. Umah dini ajak umahmu. Ané ngajak dini ulah leluh. Leluh. Wéh, I Dadong. Nah, cocok, I Dadong leluh. Ada di tubuh di umahmu, wéh, wani sakal di Mekah. Ah, Mekah, wani. Lincir-lincir itu baru raket. Pas sebetulné. Raket paitungané. Tunggal paitungané tadi. Penting kuliah ini. Jadi, mulat luwung naik dua kadék ibadah murid. Jadi, kayak depan. Jadi, wong teko lah, wong. Ide ini, angon wong mangtu, ketemu angon kene iki gano. Ilmu bagus. Dateng. Di samping ketemu bulan, mula nyambung. Nyak atep ben wong bulan. Ini doang. Aduh, aduh, nyak. Aduh, gelah juga. Yén serah wong. Cening nampan kene gawe di gano. Cening bakwa. Tuyuh pegawai jumah. Sing perlu tuyuh. Sing perlu tulung. Nah. Sirep di apa dano? Di lantai 15. Di lantai dua. Sing perlu tuun ngalih kopi. Hah? Itu bado kena. Ada nomor. Kok kita kan kopi. Becik ada di surup, nah. Hah? Kopi mah ya. Oh, di pohon. Kopi. Oh, kopi. Kena kayak jajo, becik ada ladang. Ya, di pohon. Ya. Oh, jajo. Pokoknya praktis itu. Kok tadi jam sio jadi. Coba kayak itu ya. Ingat dong, petek, petek, pi. Ané kepah-kepah, petek, ané dolar. Jadi, kulkas. Yang di kulkas, yang pis. Sing pis cair. Cuman kayak gini dia, wo. Nya. Dia, wo, aku sih. Banyak nih. Gak gampang. Oleh-oleh. Ya, jangan, jangan, pan ada kalung berlian, emas, oh, jangan nganten, penganggo baru, impor dari luar negeri. Niki sertifikat tanah. Sertifikat tanah. BPKB. Kunci hotel, kunci hotel. Niki nah, oh. Kunci hotel. Niki kunci hotel. Kunci hotel. Eh, bintang gula bang ni. Bintang tujuh. Bintang tujuh buat pakai enam. Bintang, bintang lima, bintang dua. Niki kunci. Surat motor, eh. Apa surat motor? Surat mobil, surat mobil. Makan sabuk apa sih? Nak suruh mau bayar tu. Berunduk saja, berunduk. Berunduk. Tahu artinya berunduk? Tapi tu. Tidak motor lah ni. Nah, niki ya, eh. Ya, duit anak makin. Pokoknya niki yang kan pesaluk yang mesra, eh. Tak usah repot. Itu ngaku abang mara ya. Mara ngaku. Mbok itu malih ngalih ijo sing mat. Bungut yen apa mai. Makan biu kusuk-kusuk. Biu kandang. Makan lu. Suksma, Bo. Ring swaduaran titiang, kenakan titiang suécan wani. Sing apa to? Pacang muatang sikian titiang. Mirdon yén kémanah titiang. Titiang waluya kadi bawi. Yadiastun kapaica Mas Beliang pamuputipun. Kantun paguyang ring nyanyané. Titiang sampun biasa kén unduk lacur. Kurayang titiang nénten ngiring. Napi malih pacang masomah sareng anak nénten nguningin titiang. Dija genah luluh asih anak masomah. Niki, waliang titiang padué-duané. Ampurayang titiang. Sing nganggo buangan, buangan. Lho, masih teman. Eh, eh, yang tidak. Duduk, aduh. Iya, iya. Sing beneh, tongos punya pemata, Bang. Sing beneh, sing cék. Ya, Bang. Yo lak ini kan. Ora lak, eh? Ada gula, ada manis. Gula sing apa lak asli. Iya, iya. Malu wis berlian masih sing kanggo. Paling beli jak méméné cara bongo duri dah sing kéné. Apa limokin bungut. Beli sing mulas kéwala ngresep, ban lacur uli jumah. Oh, coba. Cara ditajen, dia habis mau mataji, jago semuanya. Metu, Lah, sing gedé. Oyong malu tepang beli kalau raos di kanan. Sukasti anak ini. Apa sing iya liu kal ngraos kaping ratan? Aduh, bapa di banjar tekad mirip suka tawang, jadi bodoh bapa. Kaling madan Mas Pipis Tegal Kaling. Dadi rasa umah, bapa sing gelah. Yo, jangan pulas. Di balé banjar aja pulas. Aduh, sadar, sadar. Yang mau lanjut, sadar. Dong, dong, aja dikit tuh, aduh, istighfar. Kan sadar. Yo, bapa mulih perintah kula, manten ragan ini, bakal sejangkep lan bapa kelawan melih. Yo, les bapa baraos, tapi ini menggigil. Nah, apa pusing? Sing. Bapa Madé. Sing pesan resep tan bapa raos tiang yén mara. Sing pesan bapa ngelah kimput nang abedih. Maguyang bapa ngandap kasor. Mémérang untuk lacur, ya. Ampurayang tiang, Bapa. Kema Bapa mulih. Ah, mulih. Aduh, sadar, sadar, sadar diri. Tak lanjut. Kadén beli suku orang usah. Yén mula lacur, di rumah hijau, apa tutup ke lacur. Mulih, mulih, lah, kadi kedék. Mulih, mulih, mulih. Lu ada bekal, lu ada bekal sama mulih. Naik jangan, Tis. Januari, Januari. Beda lagi. Yén tiang nikuang mara sing cocok, saur itu. Sing cocok kéngkén. Beli nakonang iya. Bener. Nyak makta pang ngajak I Wayan gitu. Oh, beli. Mulih, nyak tuh gitu. Mulih. Boleh, oke. Mén malu. Mén. Mémé teka mai ngajak bapan. Mula sangkaning rahayu. Yén mula mémé lakar makaad, nyapang rahayu masih mémé makaad. Pang sing sangkaning mémé jebulung. Miribang lok iluh mamadu tekéning anak tiwas, buka mémé ngajak bapan. Sing mapisanan anaké. Mémé suba masa tekén déwék lacur. Kéwala jani. Sekenang mémé buin matakon tekén iluh. Nyak iluh atepang mémé ngajak pianak mémé Ni Wayan Dina. Mémé. Eda mémé sangsaya. Eda mémé salah tau. Pedalem tiang mémé raran rérot ngajak bapa. Kasedang ané suba seket. Pelin tiang, nak kija, Mé. Nak ngudiang gaéné jumah. Ngudiang sing ia né teka mai, Mé. Demen sajan ngrépotin rerama. Tiang nak sampun ada ngraos sareng Beli Tirta, Mé. Nah, mula Beli Tirta jatuh karma tiang, Mé. Beli! Beli! Bangsat! Kurang ajar, saya di sini, nanti. Brengsek nih. Cak. Uli kéné, Wan Nyai makan nyelek matané Gedé Bacor. Kéné ulah Nyai, sing dengil waké Gedé Bacor. Nah, yén sing mapasilih Wan Nyai, idung-idung waké Gedé Bacor. Nyén kali di mana? Gedé Bacor Nyai, Suleman aku. Wah, sugra Beli Gedé, sugra Beli Gedé. Wah, ampura, ampura. Nah, Beli Gedé. Beli Nyoman, Beli Nyoman, sapunapi? Beli Nyoman. Sapunapi, sapunapi? Ya, ya. Bisa sing beli ngraos apa deh, yén kénkén bakal sing ngawang. Yang iya, mana yang membutuhkan, dané Jero Gedé Basur, dané kéné, ya. Ni cening suba ngemang iraga nak dua jalan. Apa mun duwé iraga geginané tuah nuut pajalan iya. Mau madé mau pidabdab. Madé mau nawang dini sing ada nyén. Beli gén ngajak cening dan boleh nawang lu. Ore ni Tirta bang dengok madé ni masih. Mau malu. Yang suruh malu itu yang malu. Lautan, lautan. Jani mau pidabdab Déwa. Mapan Bapa suba manada ngraos tekén Bapa Madé Gandong. Setondén cening bakal kanyuang. Dini malu jumah pang pragat yasan Bapa. Sida yén Bapa ngaénang cening odol. Malu lantas kamu. Lan, tau jamu raya wajah kok nah. Nyén bener nembok mémé apa bisa goreng. Lan, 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 lan. Méh. Ramé nang Bali. Kadén sing ada mulai drama. Biasané mulai drama. Paling nonton dua so. Méh, iki sampun duang tali nangun lima niki. Semua niki penggemar-penggemar seni drama kong pungkas. Om Swastiastu. Nah, niki sampun raga nak Bali. Masa nyawab Om Swastiastu jak tengeng. Ijo wit bak nak Bali. Dan si kecuang si Om Swastiastu. Swastiastu. Om Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi yang agama Islam yang menunaikan ibadah puasa, yang menjalankan selamat ibadah puasanya. Salam sejahtera untuk kita semua. Bagi yang agama Kristiani, Amitabha. Bagi yang agama Buddha, kan melengkap. Sangkal raga nak Bali niki sampun lek raga ngorang Om Swastiastu. Raga dadi agama Hindu. Hidup di Bali, lekad di Bali, mati di Bangki, di Bali, bangka di Bali. Harus tetap menjaga Bali. Swastiastu nyago. Nyago Bali Om Swastiastu ke gampang. Om Swastiastu Pak De. Om Swastiastu Pak De. Om Swastiastu Mang Kulit. Om Swastiastu. Wah, ulung Mangku Kulit negak sepeda. Wah. Om Swastiastu Mang Kulit. Om Swastiastu negak sepeda. Mangku negak sepeda. Om Swastiastu. Cus, wah, belum. Tangkal bahaya. Ngiring sareng sami niki. Ajak niki Bali. Bubuh niki. Drama niki semakin eksis niki di Bali niki. Karena apa? Karena adanya nih, Pak, guru titiang niki, Guru Wayan Sugito. Tidak ada beliau dan Bapak Pujo, drama tidak akan eksis. Apa pun PKB kok 37 niki. Mau dusutan. Biasa dia tumben di drama niki. Yang dia tumben saja dia di drama, takon Pak Guru Sugito niki. Biasa tiang dadi raja, dadi mantri tiang. Calonarang, dadi patih mantri. Dadi saya tadi, dadi Arjuna. Tumben dadi bondres. Betiang bos nyak. Ngatuh aja ya ampun tiang dari rangan ke bungut tiang kene lah tiang anu tiang seni. Sangkal tiang iki, sangkal tiang demen ke seni, demen ke budaya Bali, ngiring aja kembali dengan budaya Bali yang lanuh dan jagat ijo. Kali iki tiang lama niki, niki. Nak jam 8 sampun anu mulai niki. Jam tengah 8 bekesek-kesek niki di Padang Galak. Bakat Padang Galak abin pang sing kena macet di Jalan Supratman. Surat kebebasan menang kami surat keluar kasih suruh 700 saya muncul. 700 saya muncul. Ngambung untuk Honda 800. Wah! Wah! Sing nut lampu merah, lampu gadang, lampu kuning, sing nut. Wah! Wah, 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 wah. Mau bading ulung, melingu ulung di Padang Galak. 100 pecilan. Padang Galak, ambet-ambet, nang mulu kuwi cengek di Padang Galak. Sotone nepuk Padang Galak, itu, puh, ada bojog, kadén itu di Dopati. Di tengah jalan, nepuk ada bojog gedé-gedé. Liwat bedik ulung bemelingep. 100 kali lah. Yén bolak-balik melingep, wah, melingep, melingep, 100 kali. Sangkan ngiring sareng sami niki, bongkar niki, tiang lah nyama niki di Jakarta. Ah, Lin. Lin. Aku malih sing bodoh. Hah? Jangan tuli minggir. Apa orang gitu? Sing dadi kikis-kikis mau betul. Eh, dok kenang-kenang mau munyi makecos bungutnya. Ya, sing kecuang kan gigi kan. Bocor cara mau gigi. Coba kan di sini. 2 juta cang beli gigi. Kemudian ada sama apa dong mau kirim ke om. Ci jelema sing lah gaé, gigi beli 2 juta, kucit beli gedénan yo. Ada cang beli lah kucit rumah, jangan pemotong céléng, cang. Pemotongan céléng? Ya, pemotong jujur céléng. Emang, Lin, apa? Ada yang masih kau? Hah? Ada yang masih kau? Selamat. Cina, cina, cina. Itu. Iki kau uli dija, Sang? Orang uli ditu. Mula nama apa su uli ditu? Asline uli desa dija, uli dija ci santo. Cang sing nawang adan désa, ada masalah di. Nang ada masalah, kan berangkat iki. Dija ci macet. Hah? Dija ci kena macet. Anu di jalan itu. Di dia. Jalan raya, eh. Ating désa dija. Pokoknya gitu, cang pernah cek nama adan désa. Motoré mati, ulian bedak. Oh. Dija mati motor iki? Di mesin nih. Ibu sing ngomong cang ketemu sih. Maksud ci kéngkén? Ati mula di mesin nih mati motor dija, tau. Oh, adan gumi, eh? Ah. Ora sing tawang. Berarti ci nandan motor iki. Bo motor mati, kéngkéné negakan otomatis mendandan. Uli dija ci nandan motor? Di samping. Maksud ci kéngkén to? Sing ngerti. Uli samping bungut ci. Pecah matakon kén ci. Apa takon ci? Yén ling duri udah ada nih. Hah? Yén ling duri nyogok. Yén ling tukad. Ngedeng. Yén uli samping. Nandan. Oh. Éngkén tas to? Hah? Éngkén tas to? Berpikir otak kéngkén cara anak pang énggal ke dini. Oh, berpikir ci. Terpaksa. Kinsana motoré. Oh, kinsan sih motor ci. Jang, jang motor, jang. Oh, mayah sing jang motor. Sing. Acang adi mayah nginsan motor dini. Ci makér adané jauh. Jangan nginsan. Oh, ci nginsan. Kéné unduké. Kéngkén di caran pang énggal-énggal ke di anu dini. Anu kéngkén anu dini. Dini mau. Jang motoré ngalih mikrolet jurusan Ketapang Gilimanuk. Liwat dari itu. Kemudian ci main drama dia senter Ketapang Gilimanuk, mesti ci. Nak liwat ya main. Ngalih muatan. Meja kan semuanya wangi. Kau banyak wangi. Nganggo nanti ini mulai dia mau buka tai sampai. Bungut cie. Jang motoré. Jang motor. Liwat mikrolet, stop. Oh, stop. Menék, push. Ternyata full misi, aget besik ané puyung. Satu kursi yang tersisa. Wih, aget. Aget, negak kan itu yang menjalan 6 meter, seret. Stop kén ibu-ibu. Ibu-ibu beling, basangné gedé. Oh, mula beling basangné gedé. Betul, Bos. Stop kén ibu-ibu tau. Menék ibu-ibu. Terus sing ada tongos negak. Oh, sing ada. Di samping cang élang majujuk. Majalan mikrolet ibu tuh majalan anu. Karena cang menghormati wanita, wanita adalah seorang ibu, insan budi utama yang melahirkan kita ke dunia. Cang ané ngalah. Oh, gitu. Bu, ibu. Sayang sih ibu tuh. Sing ja sayang menghormati wanita. Hah? Bu, ibu melinggih, tiang ja majujuk, ya, majalan mikrolet cang nih aku. Nyaruang lekadine, rokok kate, mak rokok pek pus. Wih, pek pus. Gedé ke jadi ibu tuh. Pak, Pak. Yolas, Pak, matiang rokok. Tiang kan ja kéngkén. Di matiang ci rokok, eh. Koneng. Orang kéto, ah, matiang ci rokok, tiang kan ja kéngkén pedalem nak cenik di tengah basangé. Oh, pedalem. Kéto buat ibu tuh. Oh. Karena cang merasa anu ka kasihan kepada seorang ibu, matiang cang rokoké. Adi matiang cang rokoké. Bunuhlah rokok sebelum rokok membunuh Anda. Muni. Matiang cang rokoké. Ya, ba mati rokoké. Nyaruang lekad. Ini ben makening, dalam urip. Bébé anu lamun payu luas manjus gedé kijit pak. Wah, gedé kijit kuang dong. Sing gedé kijit pak. Jelas, Pak. Jaman pis bolong empat lagun baé. Curek kuping tiang. Sing demen gedé kuang. Bener apa kena aja kene, Bu? Tiada jak kéngkén pedalem nak cenik di tengah basangé. Gedeg basangé. Merokok sing bangun, magending sing dadi. Kéngkén carané malas né. Pas ngebut mikrolet seret cicing liwat. Ngerem mendadak mikrolet né. Tak seret. Mapelitan rok ibu seret. Jani mara ngidang malas. Balas dah, Bu, Bu, jelas, Bu. Pelitan rok, Bu. Tiang kan jak kéngkén pedalem nak cenik tengah celana né. Ya harus kéto, jangan sampai dilembrahkan di hadapan wanita. Ci norpo, tau. Norpo, porno. Norpo, bungut, cie. Tadi dah kéto. Angkara kau jadi ajak kembali, magending jani. Oh, magending. Sida ajak kembali. Bisa aja magending. Yé. Jani putar balikkan kata. Putar balikkan kata. Ah, magending jani. Kéngkén dong. Saka tabuan sia. Tabuan. Tabuh. Diajak, diajak, diajak. Magending, magending lagi. Tulung jung jung gedé besar. Nang ngudiang koné magending. Mau bareng mati. Anu, Sang Sugriwa. Ayo, magending sekarang. Tiap hari aku berjalan. Badé nyanyi gitu. Ku berjalan setiap hari. Siapa lo? Lah, lambang. Tiap hari aku berjalan. Ku berjalan, oh, setiap hari. Dari Wonosobo, lalu ke Op Center. Dari Op Center, mulih ring ke Darmosaba. Hidupku seperti burung. Nah, burungku, oh, seperti hidup. Kéné. Ini lagi ngantang. Sontok cang muji. Sontok. Ayo, kemana aku anjing ini? Mesti koné putar balikkan anu gending. Nah, ini gending cang putar balikkan. Begitu. Wow. Ku berjalan setiap hari. Tiap hari aku berjalan. Dari kota mulih ke desa. Dari mulih ke desa, lalu ke kota. Hidupku seperti burung. Oh burung, nyanyikanlah, katakan kepadanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan kepadanya aku rindu. Bila cinta sudah melekat, tai kucing rasa bakso. Kema lengah, orang mati yang kema kau. Bangsanya kema laku, ini kema lakuang. Cing lah kali baru, dia kena cing. Ini apa? Terserah di. Terserah, Cang. Lagu Anak Agung Raka Sedan. Anak Agung Raka So Sidang Sidang. Dengan judul Song Bleron. Ampura, cerita niki jati-jati. Né tiang pegawai negeri, tugas ring kantor bupati, golongan tiang tinggi. Yén unduk upah, tusing ja dadi masalah. Né penting galah, cicilan harus mabayar. Ilang uling jumah, nyaruang tiang sing ngelah. basangé layang. Ngaba tamu Prancis, jenengné Melengis. Mirip Yomo dagang lengis. Yén tamu Jepang, pejalané péngkang. Eh? Ibi sanyo caplok dong. Ngaba tamu Cina, sing demen macelana. Bisa kal ngaé sentana. Yén ning tamu Belanda, kuwina tua-tua. Barangné ya dawa-dawa. Bungut cék. Hari Minggu, muridé mula sing masuk. Lanjut, Neng. Tanggal barak muridé mula sing masuk. Hari Raya Galungan muridé pasti sing masuk. Celanané belus muridé ya sing masuk. Yén gelem mara ya ngidang masuk. Punyane murid ya mau gelem sakit. Nah, sing Saya sing masuk murid. Murid gelem mara ditu ya masuk. Tolong ci masuk hijau. Rumah sakit ya. Ini gending bersemangat. Iya, tahu ke gending ciri bidang. Mengenai apa? Bang, cang gending. Apa? Hampura, dito pekak jang podidi. Gamel, eh. Ki sing ngendi? Hampura, dito pekak jang podidi. Ané dadi jero mangku, tugas ditu ring Prajapati, ngolongan sesari. Ayo. Yan sesari, malahang lebih manfaate ning kowe dadi. Malahang lebih manfaate ning kowe dadi. Lah, nek cang sing ngerti. Cang sing ngerti kan lagu ci penyalakin lidat-lidat. Kamrang kan mangkin dongkang to. Apa mirip wong ngorengan sing misi ope? Ijo ada hubungan mangku Prajapati ngaba pengorengan. Sangsot cang bungut cini nih ya. Biar malu, cik gelo-gelo kuning ngaba pencak kelajak cik ijo aja nih. Hah? Kelajak cik ijo aja nih. Ih, ci sing inget, ci. Udah. Lah, Bos. Lah, Bos. Lah, Bos, lagi dengan. Nyerah aja, Bos. Wah, mau baik mau gilit berarti, Bos. Cang sing go. Cang sing bebang wis nang kete. Keto sama ada bos. Harus langsung bekerja, lalu baru nanti bis. Bekerja apa? Ngajung, anu, Pak, ngajung, bengkel, Pak, anu. Arah. Bosnya. Cang sing minum. Ini yang kamu. Ini, oh. Ngajung. Oh. Ci lemo sakit gedé, ci. Asal kamu seneng-seneng, ci, ci, sing. Apa mau seneng-seneng? Nyerah, ci, Bos. Yo, nek kena kecoh tau. Wah, Paman. Bener. Jangan, ci, Bos. Sekarang negak bos baru nih. Maman. Gong, gong, gong. Kéngkén mesti silap, ai. Cuma sebenarnya. Ini paman, paman, Ci. Sangkut kamu, Ci. Nih. cara kuluk. Lir. Ya. Nyén ci sing dén mangidih pipis? Men saja. Dén malu. Tugas ibi cai baang cang pis 100. Ngorin beli doko adi sing ulihan ci susuk né. Adi sing ulihan ci susuk né. Adi sing ulihan ci susuk né. Nah, ci. Puniki mun perintah sing jelas. Beli rokok. Wis 100 tali, beli rokok. Sing misi ada ngorin ulihan susuk né. Paksa telepon ke kandung. Ané 2000 adi ulihan ci buan. Di 2000 kan jelas. Né pis sekali beli rokok, pis dua kali ulihan. Oh. Ah, kéné beli. Yén jelas sing dia nyangatang pis 100, pis 100. Sing sanget. Yang penting orang. Gelah bos sugih ngeliatin. Yang orang dia orang ini. Orang ini. Lantakan yo. Lem, semuanya do. Lenan kata wibawa. Sing cai nyangat. Ngudiang gelah kéné jani gembira hatinya. Kenapa bisa begitu? Kadén kemanten. Oh, manten. Sukasti, Bapak. Oh, lu kari perjalanan. Seret Sukasti deko ke jumah pelak. Halo, halo, kita lagi nganten. Sukasti. Becekan iki. Yé, kéné. Gelah kan kal nganten. Jani gelah kal nganten kal ngundang tamu seluruh Indonesia. Pokoknya kal ngundang kayak golongan pejabat, kanti seniman, seniman apa kal ngundang masih. Ini ada upacara nih. Kamu kéné nih. Iya, kéné. Ngan, pang sing rered di bawah dan gelah pang sing rered. Cai kelawan ini melatih kes, kan malu kan. Penyanggra tamu. Nyanggra tamu, malu. Cocok. Pang seken, pang cepok, mamunyi konyang, tamu ngerti. Indonesia pang misi. Ah, iya bahasa Indonesia. Bali pang misi. Iya, bahasa Bali. Nah. Bisa aja bahasa Indonesia. Iya, aja Bali. Aja Bali. Jangan aja Indonesia. Makai orang aja boyo. Bahasa Bali? Ah. Indonesia. Inggih. Ida dané semeton sareng sami. Bahasa Indonesia? Ya, kepada saudara-saudari saya semuanya. Nah, Suryan titiang. Matahari saya. Beda. Suryan titiang. Ajak Indonesia. Ah, nah. Surya, nah. Ratun titiang. Raja saya. Sané wénten mriki. Yang ada di sini. Kaping ajeng. Kaper makan. Apa kaper makan? Kaping apa saya siapa? Kaper pertama, kaper makan. Kaper makan. Kaper pertama, kaper tiga. Kaping ajeng. Ngiring iraga sareng sami nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nah. Mari kita minta ketawa kepada Allah yang Maha Kuasa. Minta ketawa kepada Allah. Ajak Indonesia, diajak Bali. Ajak boyo. Nah. Durus unggahang kara kalih. Mari kita angkat kacang tangan dua. Diangkat kacang tangan dua. Kalau apa saya siapa? Oh ya. Om Swastiastu. Om Assalamualaikum warahmatullahi. Ah, kena patung kita len. Yang pangastungkara Om Swastiastu dija apa sih tetep. Oke, berubah. Santukan kawimudan titiang. Karena kemudaan saya. Gedé kadi rasa lek titiangé. Besar kadi rasa kemaluan saya. Ajak ke Indonesia. Lo kan di zaman bahasa Indonesia. Coba. Wah, wah. Biologi. Sial. Sejarah. Terus. Matematik. Dua. Santukan gedé lek titiangé kadi rasa baat titiang makta. Karena besar kemaluan saya, berat rasanya saya bawa. Pungut, ibu. Ajak ke Indonesia. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nah, kangguang, kangguang, kan. Lulus, lulus, lulus. Eh, mangkin apa? Nyak kal nganten. Sadurung matemu sareng I Sukasti, harus ada percakapan romantis. Bisa ngerayu, bisa ngerayu. Ngerayu. Oh. Cék kéné ngerayu. Apa cék kéné? Kéné cara ngerayu. Ci dadi nak luh. Ci dadi nak luh. Au cerita. Gék. Ngelah cét sih, Gék. Apa? Ngelah cét. Tahu nyak petau ini. Bungut ke dangap-dangap. Cara pikul kelik-kelik matan ci. Yang sing kayak ngelah cét aku ci. Kalau kena beli gitu naik. Angon kena beli. Dumun. Gék, ngelah cét, Gék. Angon kena beli. Tambah warna hidup beli. Makele. Kéné, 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 goban nak luh, tiang lompat aja makan semalam. Pas bapakmu sedang rojak. Kok tahu? Kok mau tabrakan di penumpang? Gék. Ngelah tiuk, Gék. Angon kena. Tebak di banci. Aduh, deh, deh. Ini, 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 ini. Gék, Gék, ngelah tali, Gék. Hah? Ngelah tali. Tali. Gantung, Bang. Hah? Punya udah mati. Anu, sampai nawang, anu, kecil kan? Enggak, dong. Sawat, hot, lu, pak, mo, enam, itu, terus ya, so. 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 So, pecekan, beli main mulu, ngalih. Wow. Dua, dua, ning beli, terus lu, tekan lagi. Lu? Lu, lu, di mana beli, semua ngantos. Pak. Pati kaplung beli ngumpul ati. Lima? Lima, malah dipidana, naburik jani 10. Enam? Enam, enam, mang beli jani ini. Pitu? Pitu, pitu, duh, ini sayang. Bisa Tuhan yang besar, itu sayang besar. Kutus? Terus kau kutus, papan beli main, mati di. Siap. Siap, siaga, yang ada di rumah. Dasa? Dasa, enam papan, itu, itu, kutus, aduh, ben dasa dulu, kau beli kangen. Nih, ajaknya. Eh, kuda ya misi power bank awak itu. Wéh, cing mana mau tahu? Kele, tiang lah cara. Oke. Yang mau petekan, tiang uku. Cinta landap ukir kulantir. Wah, di jong enak itu kinjil. Sing keto, ya, sing. Cinta landap ukir kulantir. Cinta, cinta. Jegég dadi waluya kadi Déwi Sinta. Nah. Landap. Tuh beli liu lah tanah. Lah natep. Sing cocok. Ukir. Ukir. Wéh, yén nyak adi nguang beli, pintu mukir, plangkan mukir, ket ke kloset mukir. Kulantir, pokokné adi tak usah kulantir. Eh, adi kan di kulantir kan biasa. Cinta telu gublak balik kau. Siap. Lanjut dulu, Mas. Dampak gigi mirip petang lagi, Con. Yén to masangi kéngkén tukang sangi. Apa, Win? A, I, U, E, O. Oh, A. A, alin-alin cewek itu, Bang. Woi. I. I, intip jadi saya. U. U, usaha, orang tu. Dia ni bawa mobil, banyak tu cewek. A, I, U, E. E. E, E, E. Kalau orang yang lupa ni. O. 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 Ngelah tiuk sih. Ketebak di bang. No. Aduh, ning duni munyin sing ada jelas. Uling besik kanti konyang ja samrat. Ngelah nak mau ngelah ci prinsip ada ya raga ngalih dak luh, ada né madan ketekan luh SPG. Tuh maro bener. SPG. SPG. S. Sipta, nama ci Sipta. Senyum. Senyum bang, lembo nyak cara senyum demen gue ya. Senyum, senyum mana? Sing masih senyum, masih sing ngerti P bang. P. Pedo bang. Turun ya, tadi sing tadi gini harus senyum, harus benar-benar aja. Sing, Sing ngerti S suba, P suba, G sih. Oh. Gebuk bungut. Ini kira-kira cocok. Tambah G sih. Oh, gila kamu ya. Gila kamu ya. Eh. Waktu. Ih, kan kenun. Ngaran suwung dini nyaman. Kénten jani ngantos bapan gelah suba mong adik. Eh, sekolah. Sekolah dia. Lén sebab bapan gelah tu anak dia. Yang pasti, wah, wah, wah. Yang pasti berhasil. Dari lengar tu kan boleh melengis, po. Oh, kan Sukasti. Sukasti, po. Itu boleh mengenyo. Waktu itu kan berani dulu itu. Bapa uli teka uli Mataram. Oh, Sukasti kan Sukasti. Ing. Ing. Lacur mati. Yang rerama ya nyeneng tengah kuala Sukasti lén. Itu. Kan? Sing bapa kita ngajak Sukasti mulih. Bocor, bapa bupati. Dong. Bocor ngajak. Dong. Hah? Ya. Kéngkén bau. Sing kena. Wah, atau kepala. Kéngkén bapa ngomong ke natat di Sukasti, dong mara nyuun Sukasti. Menaeng kan orang bisa ngeliak, ngadep pengliak kan. Liak sakit enet, les liak, kok ngono pernah. Wah, sakit kacar, sakit. Sing tadi kita ngaku. Lupa aku, no. Semangat kan ini. Dong. Kéngkén bapa ngorang. Ngoyong cening ketatan Sukasti. Ya Allah kaya aku. Ketatan Sukasti atus. Kéngkén bapa ngomong. Oh. Iya. Eh, Bang. Yén sing bapa mula ngidang kenaliang ngelah Sukasti ngadén mati. Mati. Ngadali jaka mati. Oh, dia mati. Ngadén mati. Ngadén jaka mati. Nah. Iya. Eh, eh. Rerama semuk, boy. Panak nagih bangko, di bang nagih bangko. Eh, adéng-adéng ngajak bapa.